bígí ag éisteacht leis an t-eolas ar fad agus muid ag dul tríd agus déan iarracht ansin na ceisteanna a fhreagairt ag an deireadh i do chóipleabhar. Ok, an Charghas. Is tréimhse speisialta é an Carghas ina mbíonn Críostaithe ag ullmhú don Cháisc le paidreacha, troscadh agus carthanacht. Bíonn muid ag guí trí paidreacha a rá, ag troscadh, so ag dul gan mórán bia nó bia bia atá milis, agus ag carthanacht, ag déanamh rudaí maithe agus deasa do dhaoine eile. Sa Bhíobla, deir sé go ndearna Íosa troscadh sa bhfásach ar feadh ceathracha lá. Ciallaíonn sé sin go raibh Íosa leis féin sa bhfásach gan bia ar feadh ceathracha lá. Ciallaíonn troscadh a bheith ag dul gan mórán bia. Céadaoin an Luaithrigh. Is tréimhse de ceathracha lá é an Carghas, so maireann sé ceathracha lá. Tosaíonn sé ar Chéadaoin an Luaithrigh, so inniu Céadaoin an Luaithrigh, so inniu an chéad lá den Charghas. Tugtar Luaithrigh do Chaitlicigh ar an lá sin. So, uaireanta ar scoil, de ghnáth, tagann an Athair Pat agus cuireann sé luaith ar ár éadan ar an lá seo. Ach inniu, dar ndóigh, ní bheidh sé sin ag tarlú. An Carghas. I rith an Charghais, is minic a dhéanann Caitlicigh troscadh nó téann siad gan rudaí milse, mar shampla, chun íobairt a dhéanamh cosúil le Íosa. So, de ghnáth, piocann Caitlicigh rud éigin, seacláid, deochanna fizzy, milseáin, cácaí, rudaí mar sin, agus déanann muid iarracht dul gan iad ar feadh ceathracha lá. Déanann muid é seo chun íobairt a dhéanamh cosúil le Íosa. So, tá fhios agamsa go bhfuil mise chun dul gan aon seacláid nó cácaí ar chor ar bith, nó brioscaí, ar feadh ceathracha lá. Cad a dhéanfaidh tusa? Fadó ní raibh cead ag Caitlicigh feoil nó bianna saibhre eile a ithe i rith an Charghais. So ní raibh cead acu aon feoil a ithe ar feadh ceathracha lá fadó. Anois níor chóir do Chaitlicigh fásta feoil a ithe ar Chéadaoin an Luaithrigh agus Aoine an Chéasta. So sin dhá lá sa bhliain a deirtear linn gan feoil a ithe. Is féidir iasc a ithe ar an lá sin nó glasraí amháin. Lá na bPancóga. So seo an lá a bhí ann inné. Chun bia saibhir a úsáid suas roimh an gCarghas, bheadh féasta mór ar Mháirt na hInide i dtíortha Caitliceacha. So Máirt na hInide, mar is eol daoibh, mar rinne sibh é seo inné, nó agus ar an Luan, sin ainm eile ar Lá na bPancóga. Agus ní raibh cead againn ag daoine, ag Caitlicigh, bia saibhir a ithe le linn an Charghais fadó, so d'úsáid siad é ar fad ar Máirt na hInide. Mar gheall ar sin, itear pancóga ar an lá sin. Ar ith tusa pancóga inné? An raibh siad blasta? Mardi Gras agus Carnabhal. Bhuel, sa Bhrasaíl, san Iodáil agus i dtíortha eile, bíonn cóisir Mardi Gras, ón bhFraincis le haghaidh an Mháirt Ramhar, nó Carnabhal, an Iodáilis carne le haghaidh feoil, so ciallaíonn carne feoil. So, d'fhoghlaim sibh é sin ar an Luan, ceapaim, nuair a bhí sibh ag foghlaim faoi Máirt na hInide. Bhí. Féile, féile mór acu darb ainm Mardi Gras nó Carnival sna tíortha sin. Agus seo roinnt samplaí. Sin an Mardi Gras i Rio sa Bhrasaíl. Ansin Mardi Gras arís. Sin Mardi Gras i New Orleans. Sin Carnival i Venice san Iodáil. Agus arís. Domhnach na Cásca. Ag deireadh an Charghais bíonn Domhnach na Cásca. Ceiliúrann Críostaithe aiséirí Chríost ar an lá sin. Is traidisiún é uaineoil a ithe. Agus rud eicínt eile, an bhfuil fhios agat? Uaineoil agus, sea, uibheacha seacláide freisin. Sin é, anois tá mé chun roinnt ceisteanna a thaispeáint daoibh agus is féidir libh iad a fhreagairt i bhur gcóipleabhar. So is féidir libh pause a bhrú tar éis gach ceist, an freagra a scríobh i do chóipleabhar agus ansin ag an deireadh déarfaidh mé na freagraí libh agus beidh sibh in ann iad a cheartú díreach anois agus iad a sheoladh chugainn ar Class Dojo ansin. Ceist 1. Cad atá Críostaithe ag ullmhú le haghaidh le linn an Charghais? A. Lá na bPancóg. B. An Cháisc. Nó C. An Samhradh. Scríobh A, B nó C ar do chóipleabhar nó ar do chlár bán anois. Ceist 2. Cé mhéad lá ina raibh Íosa sa bhfásach ag troscadh? An raibh sé ann ar feadh ceathracha lá, 30 lá nó 50 lá? Scríobh A, B nó C anois. Ceist 3. Cad is brí le troscadh? A. Bheith ag dul gan mórán codladh. B. Bheith ag dul gan mórán deoch. Nó C. Bheith ag dul gan mórán bia. Ceist 4. Cén lá a thosaíonn an Charghas? An dtosaíonn sé ar Céadaoin an Luaithrigh, Máirt na hInide nó Domhnach Cásca? Ceist 5. Is minic go dtéann Caitlicigh gan céard le linn an Charghais? A. Uibheacha B. Pancóga nó C. Rudaí milse. Cad iad na laethanta nach n-itheann Caitlicigh fásta feoil de ghnáth? A. Céadaoin an Luaithrigh agus Domhnach Cásca. B. Céadaoin an Luaithrigh agus Aoine an Chéasta. Nó C. Máirt na hInide agus Aoine an Chéasta. Cad iad na laethanta nach n-itheann Caitlicigh fásta feoil de ghnáth? Ceist 7. Cad is brí le carne san Iodáilis? A. Feoil B. Milseáin C. Uibheacha. Agus ceist 8. Ag deireadh an Charghais, bíonn. A. Lá 'le Vailintín B. Domhnach Cásca nó C. Aoine an Chéasta. Ok, bí cinnte go bhfuil freagra scríofa agat do gach ceist 1 go dtí 8. Agus anois tabharfaidh mé na freagraí daoibh agus is féidir libh iad a cheartú roimh iad a sheoladh chugainn ar Dojo. Ceist 1, An freagra ná an Cháisc, B. Ceist 2, An freagra ná ceathracha lá, A. Ceist 3, An freagra atá ann ná C. Bheith ag dul gan mórán bia. Ceist 4. An freagra ná Céadaoin an Luaithrigh, A. Ceist 5. Is minic a dtéann Caitlicigh gan rudaí milse le linn an Charghais. Ceist 6. Cad iad na laethanta nach n-itheann siad feoil de ghnáth? B. Céadaoin an Luaithrigh agus Aoine an Chéasta. Ceist 7. Cad is brí le carne? Feoil. A. Agus ceist 8. Ag deireadh an Charghais bíonn. Domhnach Cásca. B. An freagra ansin. Ok, maith sibh a pháistí. Sin é. Seol chugainn an grianghraf anois agus bain taitneamh as an briseadh meántéarma. Níl aon scoil amárach nó an Aoine. Tá sibh saor chun bhur rogha rud a dhéanamh. Bainigí taitneamh as agus beimid ag labhairt arís ar an Luan. Slán!